บทสนทนาฝึกภาษาอังกฤษในโรงเรียน English practice conversation in school. English practice conversation in school. เฮ้คุณทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ Hey, did you finish the homework? Hey, did you finish the homework? แทบจะไม่มันยาก Barely. It was tough. Barely. It was tough. เดียวกันคณิตศาสตร์มีความสับสน Same. Math was confusing. Same. Math was confusing. โดยสิ้นเชิงฉันต่อสู้กับมัน Totally. I struggled with it. Totally. I struggled with it. คุณนำอาหารกลางวันมาหรือเปล่า Did you bring your lunch? Did you bring your lunch? ใช่ครับเช้านี้จัดไปคุณ Yeah, packed it this morning. You? Yeah, packed it this morning. You? มีของฉันด้วยอยากนั่งด้วยกันไหม Got mine too. Want to sit together? Got mine too. Want to sit together? แน่นอนมาหาจุดกัน Sure, let's find a spot. Sure, let's find a spot. คุณได้เรียนแบบทดสอบหรือไม่ Did you study for the quiz? Did you study for the quiz? ค่อนข้างฉันหวังว่ามันจะง่าย Kinda. I hope it's easy. Kinda. I hope it's easy. ฉันก็เหมือนกันยกนิ้วให้ Me too, fingers crossed. Me too, fingers crossed. ต่อไปเราจะเรียนวิชาอะไร What class do we have next? What class do we have next? ฉันคิดว่าวิทยาศาสตร์ Science, I think. Science, I think. คุณชอบวิทยาศาสตร์ไหม Do you like science? Do you like science? ไม่เป็นไรไม่ใช่ที่ฉันชอบ It's alright, not my favorite. It's alright, not my favorite. เหมือนกันแต่วันนี้อาจจะสนุก Same, but today might be fun. Same, but today might be fun. จริงอยู่ที่เรากำลังทำการทดลอง True, we're doing experiments. True, we're doing experiments. โอ้เจ๋งนั่นจะน่าสนใจ Oh cool, that'll be interesting. Oh cool, that'll be interesting. อยากร่วมงานกันไหม Want to work together? Want to work together? อย่างแน่นอนเราสร้างทีมที่ดี Absolutely, we make a good team. Absolutely, we make a good team. คุณเคยเห็นครูคนใหม่บ้างไหม Have you seen the new teacher? Have you seen the new teacher? ใช่ดูเหมือนค่อนข้างจะเข้มงวด Yeah, seems pretty strict. Yeah, seems pretty strict. ฉันรู้ฉันหวังว่าพวกเขาจะดี I know, I hope they're nice. I know, I hope they're nice. เราจะเห็นความประทับใจครั้งแรกใช่ไหม We'll see. First impressions, right? We'll see. First impressions, right? คุณจะไปประชุมไหม Are you going to the assembly? Are you going to the assembly? ใช่มันเป็นข้อบังคับ Yeah, it's mandatory. Yeah, it's mandatory. ฉันหวังว่ามันจะสั้น
I hope it's short. I hope it's short. เช่นเดียวกันการประกอบอาจใช้เวลานาน Same assemblies can be long. Same assemblies can be long. วันนี้มีหัวข้ออะไรบ้าง What's the topic today? What's the topic today? บางอย่างเกี่ยวกับชมรมโรงเรียน Something about school clubs. Something about school clubs. คิดจะเข้าร่วมบ้างไหม Thinking of joining any? Thinking of joining any? อาจจะเป็นชมรมศิลปะคุณ Maybe the art club. You? Maybe the art club. You? สปอร์ตคลับน่าจะนะ Sports club. Probably. Sports club. Probably. ฟังดูน่าสนุกขอให้โชคดี Sounds fun. Good luck. Sounds fun. Good luck. ขอบคุณเราจะดูว่ามันจะไปอย่างไร Thanks. We'll see how it goes. Thanks. We'll see how it goes. คุณนำโครงการของคุณมาหรือไม่ Did you bring your project? Did you bring your project? ใช่มันอยู่ในกระเป๋าของฉัน Yep, it's in my bag. Yep, it's in my bag. ฉันลืมของฉันประหม่ามาก I forgot mine. So nervous. I forgot mine. So nervous. ไม่นะ คุณช่วยอธิบายได้ไหม Oh no. Can you explain it? Oh no. Can you explain it? ฉันจะพยายามไขว้นิ้ว I'll try. Fingers crossed. I'll try. Fingers crossed. อยากเรียนด้วยกันหลังเลิกเรียนไหม Want to study together after school? Want to study together after school? แน่นอนห้องสมุด4 โมงเย็น Sure. Library. 4 p.m. Sure. Library. 4 p.m. สมบูรณ์แบบ แล้วเจอกัน Perfect. See you there. Perfect. See you there. คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับการเต้นรำของโรงเรียนบ้างไหม Did you hear about the school dance? Did you hear about the school dance? ใช่คุณจะไปไหม Yeah, are you going? Yeah, are you going? ยังไม่แน่ใจ คุณ Not sure yet. You? Not sure yet. You? บางทีก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วย Maybe, depends on the theme. Maybe, depends on the theme. จริงอยู่ทีมทำให้มันสนุก True, themes make it fun. True, themes make it fun. อย่างแน่นอน ไอเดียการแต่งตัว Exactly. Costume ideas? Exactly. Costume ideas? ยังบางทีอะไรง่าย Not yet. Maybe something simple. Not yet. Maybe something simple. ๆ โทรดีๆใจเย็นนะ Good call. Keep it easy. Good call. Keep it easy. วันนี้ทานอะไรเป็นอาหารกลางวัน What's for lunch today? What's for lunch today? ฉันคิดว่าพิซซ่า I think pizza. I think pizza. ใช่ วันที่ฉันชอบ Yes, my favorite day. Yes, my favorite day. ฉันก็เหมือนกันรักวันพิซซ่า
Me too, love pizza day. Me too, love pizza day. คุณรู้จักงานต่อไปของเราไหม Do you know our next assignment? Do you know our next assignment? ฉันคิดว่าบางอย่างเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ Something about history, I think. Something about history, I think. นั่นฟังดูยุ่งยาก That sounds tricky. That sounds tricky. ใช่ ต้องจดจำมากมาย Yeah, a lot to memorize. Yeah, a lot to memorize. มีการทดสอบอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ Got any tests this week? Got any tests this week? เพียงหนึ่งเดียวในภาษาอังกฤษคุณ Just one in English. You? Just one in English. You? คณิตแล้วฉันกังวลมาก Math, and I'm so nervous. Math, and I'm so nervous. คุณจะทำได้ดีไม่ต้องกังวล You'll do great, don't worry. You'll do great, don't worry. ขอบคุณ ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ Thanks, I'll try my best. Thanks, I'll try my best. ได้ยินประกาศเมื่อเช้าไหม Did you hear the morning announcement? Did you hear the morning announcement? พลาดแล้ว พวกเขาพูดอะไร Missed it, what did they say? Missed it, what did they say? บางอย่างเกี่ยวกับการทัศนศึกษา Something about a field trip. Something about a field trip. จริงหรือเจ๋งมาก Really? That's awesome. Really? That's awesome.